Shalom, selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Awakka pengasih enggau penyaup Roh Kudus merekat kita semua. Pagi tu aku, Pastor Berundang Asun, deka mai kita belemati ke jaku Tuhan Yesus pasal bersampi. Aku deka macha ke kita ayat ke diambi aku ari Injil Saint Matthew bagi ti keenam berengkah ari ayat lima ku iya munyi tu. Lalu lebuh kita besampi, anang baka orang ke pura-pura ngapa laban sida rindu bediri lalu besampi dalam balai gempuru enggau di sukut jalai raya minta diri dipeda orang. Enggau bendar ku madah ngagai kita, sida udah diupah nerima upah sida. Ayat 6, Tang lebuh kita besampi, tama ke bilik tikup ke pintu, lalu besampi ngagai Apai kita ti enda dipeda. Lalu Apai kita ti meda utai ti dikereja kita belalai deka ngupah kita. Lebuh kita besampi, anang besebut mayuh macham leka jaku ti nadai reti baka orang bansa bukai ke ngumbai sampi sida didinga laban sampi sida panjai. Anang baka nya, laban Apai kita nemu utai dipuna kita sebedau kita minta ari Iya. Nya alai baka tu chara kita patut besampi. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya enggau di serega. Beri ngagai kami sehari tu pemakai umbas dipakai kami. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Lalu anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban enti kita ngampun orang ke salah ngelaban kita, Apai kita ti di serega deka mega ngampun penyalah kita. Tang enti kita enggai ngampun orang ke salah ngelaban kita, Apai kita di serega mega enda ngampun penyalah kita. Aram kitai besampi sebedau kitai ngambi jaku Tuhan tu. Allah Taala Apai kami di serega, Diatu aku ngadap Nuan enggau semua kami enggau pengarap ngadang ati kami ba Nuan bisi di tengah-tengah kami. Lebih dulu kami besampi minta ampun ngagai Nuan lalu ampun mega penyalah kami ti kami bisi salah ngelaban orang bukai. Kami deka ngambi jaku Nuan tu ke lalau pengidup kami ngawa kami seruan ngambi peluang bersampi. Lalu ajar kami chara kami besampi ngadap Nuan. Apai di serega, aku ti bejaku tu nadai ba penemu. Nadai penau lebih ari sida menyadi aku ke ninga. Tang aku semina nyerahka diri empu ngagai jari Nuan ti berkuasa. Nuan nyaup aku, Nuan ngena aku. Au bejaku minan Tuhan, ngena aku ngagai kami semua. Wak tiap iku kami ke ninga jaku Nuan pagi tu, diberkat, diperansang dalam pengidup kami ti nitihka Nuan. Apai, terima kasih serahka pengawa tu ari pun nyentuk penemu semua ba jari Nuan ti berkuasa. Oleh Jesus ti Tuhan enggau pengelepas kami, kami besampi lalu minta semua tu. Amin. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, besampi ngadap Tuhan enggau seberapa iti chara ke diberi. Tang aku deka ngambi siti entara ayat nya tadi ka tekan ke ku ngagai kitai laban diatu kitai besampi pagi tu semina ulih besampi ba rumah diri empu aja. Kitai ulih besampi rumah diri empu aja. Tentu kitai deka besampi ti nitihka ajar Tuhan Jesus. Tang lebuh kita bersampi, tama ke bilik tikup pintu lalu besampi ngagai Apai kita ti enda dipeda. Laban Apai kita ti meda utai dikereja kita belalai, deka ngupah kita. Pia ku Bup Kudus, ku Tuhan Jesus. Nya alai, sebedau kitai ngereja utai bukai, kitai besampi dulu. Besampi, ku Bup Kudus madah, Jesus ngajar sida murid-murid iya, besampi tama ke bilik tikup pintu. Lebuh kitai tikup pintu, kitai besampi ngagai Tuhan, langkah keterubah iya kitai mesti ngangau ke Allah Taala ti Apai kitai. Kedua, kitai minta ampun ke penyalah kitai enggau kitai mega ngampun penyalah orang ti bisi salah enggau kitai. Enti kitai enda ngereja tu ba mua Tuhan, Tuhan mega enda ngereja utai ke deka kitai. Ba ayat ti penudi ayat ti 15, iya madah munyi tu, tang enti kita enggai ngampun orang ti salah enggau kita, Apai kita mega enda ngampun penyalah kita. Bereti sampi tua nadai reti. Amen. Tuhan Yesus ngasuh kitai bersampi enggau chara kediri laban iya deka ngupah kitai nitih utai ke dipinta kitai, utai ke disampika kitai enggau iya di dalam nama iya. Dalam kitai besampi nutup pintu bereti nya tadi kitai enggai dikachau orang bukai. Jesus nemu pengelemi kitai. Kitai nemu pemungkang kitai. Tuhan Yesus nemu gaya keadaan kitai diatu. Nya kebuah ngasuh tikup pintu lalu bersampi. Laban nuan diasuh kediri besampi enggau Tuhan enggau nuan dia mega maya nuan besampi. Nya kebuah Jesus ngasuh kitai nikup pintu maya besampi. Takut kitai besampi baka orang ti pura-pura besampi ke dibacha kitai ba ayat ke enam ayat lima tadi. Iya enggai meda kitai besampi ngicha-ngicha atau besampi pura-pura aja. Ngelulu kediri besampi tang besampi enggau pengabis pengarap ati kitai ngadat Tuhan. Amin. Nya kebuah Tuhan nyebut tikup pintu lalu besampi. Cara besampi nya tadi kena pandang ke Tuhan Yesus nya tadi ngagai kitai ngambika kitai tetap bersampi. Pintu bilik ditutup ataupun ditikup ditambit awak ke orang bukai enda nemu pengo kitai semina iya aja nemu pengo kitai. Iya ti kedua nya pintu ati kitai. Maya kitai besampi pintu ati kitai ka ditelenga ke kitai ngagai roh Tuhan aja ngagai jaku Tuhan aja. Kitai ngemendar ke iya tama dalam pintu ati kitai awakka diau di dalam kitai, kitai di dalam iya. Amin. Nama kebuah kitai nelenga ke ati kitai, pintu ati kitai ba mua Tuhan? Laban kitai deka ke Tuhan aja. Tuhan mega deka ke iya aja. Diau di dalam kitai. Ngambika kitai ulih bekerejasama enggau Tuhan nengah sampi. Nya tu chara kitai besampi iya nya kitai nelengaka ati kitai di mua Tuhan. Ba dua Korin bagi keenam ayat ke 14 ngagai ayat ke 16. Dua Korin bagi keenam ayat 14 ngagai ke 18 ku iya munyi tu. Aku macha ke kitai dalam salin Bup Kudus Baru. Dua Korin bagi ke-6 ayat 14 ngagai 16 ku munyi tu. Anang besulu enggau orang ke enda arap. Laban bekeni ku pengelurus ulih begulai enggau penampak. Bekeni ku penampak ulih bekaul enggau pemetang. Bekeni Kristus ulih besetuju enggau Sitan? Tauka orang ke arap Tau sebaka enggau orang ke enda arap? Baka ni ku rumah Allah Taala ulih besetuju enggau ngeremba? Laban kitai tu rumah Allah Taala ti idup, munyi ke disebut Allah Taala, Aku deka diau dalam sida lalu begulai enggau sida. Lalu Aku deka nyadi Allah Taala sida, lalu sida deka nyadi anembiak Aku. Kebuah kitai nelengaka ati kitai ngagai Tuhan laban kitai deka ke Tuhan diau dalam kitai. Udah Tuhan diau dalam kitai, baru kitai nikupka pintu ati kitai nama kebuah laban Tuhan enggai besaum enggau engkeramba ataupun enggau kuasa setan di dalam idup kitai. Nya kebuah kitai besampi sebedau kitai ngemendarka Tuhan, kitai dulu besampi muru semua kuasa. Kuasa pengidup kitai ti enda ngenyenangka ati Tuhan laban Tuhan deka ke kitai tadi semina Iya aja enggau kitai lalu kitai nyadi anak Iya, nyadi nembiak Iya, Iya dalam kitai, kitai dalam Tuhan. Tu chara kitai besampi. Besampi ngelengaka ati kitai ngagai Tuhan. Tutup ati kitai enggau kuasa setan. Kitai nelengaka ati kitai ba Tuhan, awakka Tuhan enggau jaku Tuhan diau dalam kitai, baru kitai ulih minta nama ti ke deka kereja kitai ngagai Tuhan. Besampi ngena pengarap ba Tuhan siku aja. Besampi ngagai Tuhan ngena pengarap atau pengena pengarap ba Tuhan aja ke ditemu aku dalam satu Korin bagi ti ketiga ayat ke 16 enggau 17. Satu Korin bagi 3 16 17 ko munyi tu. Kati kita enda nemu Allah Taala Kati kita enda nemu rumah Allah Taala lalu roh Allah Taala diau dalam kita. Enti orang ngerusak rumah Allah Taala, lalu Allah Taala deka ngerusak orang nya. Laban rumah Allah Taala kudus, lalu kita nya rumah Allah Taala. Nyadi ditu menyadi, ingat, kitai besampi enggau pengarap kitai. Chara kitai besampi enggau pengarap kitai, kitai nemu Allah Taala di dalam kitai. Kitai rumah Allah Taala. Nya kebuah kitai besampi ngena pengarap semina ba Iya aja enggau pengadang enggau pengandal kitai. Munyi ke jaku Tuhan Yesus John bagi keempat ayat 24 Allah Taala nya roh enggau pemendar. Semua orang ti arap ke Iya deka nyembah dalam roh enggau pemendar ataupun besampi enggau pengarap enggau pemendar. Amin. Ngambika kitai nemu chara kitai besampi, kitai enda besampi ngena surat. Kitai besampi ngena pengarap enggau pemendar. Laban Allah Taala nya roh enggau pemendar ngadap Tuhan. Laban Iya di dalam kitai, kitai di dalam Iya, kitai disebut Iya kitai anak nembiak Tuhan. Amin. Laban ti kitai enda nemu kitai nya rumah Allah Taala. Nama meh penyadi kitai? Au, tentu kitai ka ngerusak pengidup kitai enggau bemacham-macham chara. Ingat, menyadi, laban Bup Kudus madah, Tuhan udah meli kitai. Tuhan dah meli kitai ba satu Korin bagi keenam ayat ke 20. Satu Korin bagi keenam ayat ke 20 iya ti madah munyi tu. Laban kita udah dibeli ngena rega ti besai nya alai kena meh tubuh kita ngemuliaka Allah Taala. Nya alai pagi tu kitai besampi ngena pengidup kitai batang tubuh kitai ti pengerai tu kena kitai ngemuliaka Allah Taala. Amin. Laban kitai udah dibeli ngena rega ti mar iya nya ngena pengidup Tuhan Jesus empu diberi abis lengis ke kitai nyentuk ke mati ba regang darah pansut nebus kitai. Nya meh utai ti berega ku Bup Kudus meli kitai nya alai besampi meh diatu ngena pengarap di mua Tuhan. Tuhan deka merekatka nuan. Besampi beserah ngagai Tuhan. Besampi beserah ngagai Tuhan ti kitai belematika jaku Tuhan tu. Kuing ke diri ngagai Tuhan. Diatu Tuhan nyau semak ti ditemu kitai ba Yesaya 55 ayat 6. Ba bup Yesaya bagi ke 55 ayat ke 6 iya ngasuh kitai nguing ke diri ngagai Tuhan. enggau pengarap sampi kitai. Enggau pengarap sampi kitai. Ku iya munyi tu. Isaiah bagi ke 55 ayat ke-6 Kuing kediri ngagai Tuhan lalu besampi ngadap iya laban iya diatu nyau semak. Aku ngulang baru, kuing kediri ngagai Tuhan lalu besampi ngadap iya laban iya diatu nyau semak. Menyadi, Tuhan ngasuh kita nguing kediri ngagai Tuhan laban Tuhan nyau semak. Kelebih agi diatu kitai meda mayuh amat utai ba dunya ti ti ngenakutka kitai. Kitai enda nemu nama kebuah. Lebih agi iya ke benung disampika kitai sehari tu iya nya roh penyakit ti dikumbai Corona ke 19 ti munuh beratus-ratus iku orang di serata dunya diatu. Kitai benung besampi ngelaban kuasa-kuasa roh penyakit Corona tu. Nya alai ku Bup Kudus madah, Kuing kediri ngagai Tuhan diatu, Tuhan nyau semak. Nama tuju penyakit tu kitai enda nemu. Ti seba nyari Sitan, ngambika orang Kristian mayuh agi besampi. Ti sema nyari Tuhan, awakka orang Kristian belajar taluk ngagai Tuhan. Amen. Nya kebuah diatu. Enti nya pengujung dunya, awak kitai terus besampi, terus besaksi ngagai Tuhan. Lalu bisi berapa iti kebuah tentu kitai enda nemu enda pasti, tang kitai pasti kitai besampi beserah ngagai Tuhan, Tuhan nyau semak. 2 Korin bagi 3 ayat 16 hingga 18. Ku iya munyi tu. Tang lebuh orang nguing kediri ngagai Tuhan, kain tambai nya dibuai. Ayat 17. Tang Tuhan dang roh, lalu dia alai roh Tuhan, dia mega pengelepas. Ayat 18. Lalu semua kitai enggau mua ti enda dipampul sereta ngayan ke mulia Tuhan deka diubah nyadi sebaka gamal enggau Iya enggau mulia ti nambah-menambah, laban mulia nya datai ari Tuhan ti endang Roh. Nyadi iya ka ditekanka aku ditu nya tudung mua. Kain tudung mua dibuka iya, iya muai nya ari kitai. Au. Kain tambai dibuai lebuh kitai ngadap Tuhan. Nya alai menyadi lebuh kitai besampi ngadap Tuhan ingat nama tudung ti nudung mua kitai. Tuhan deka muai semua iya. Tu patut diperatika kitai ngambika semua ti ke nudung mua kitai ngasuh kitai enda ulih meda Tuhan. Ngasuh kitai enda ulih ngasika Tuhan. Ngasuh kitai enda ulih ningaka pesan Tuhan. Ngasuh kitai enda ulih berandau enggau Tuhan. Nya alai, kesai ke tudung nya baka ke diajar Jesus tadi ba Matthew bagi keenam ayat 12 enggau 15. Iya nya kitai ngampun penyalah orang lalu kitai ga minta ampun ke penyalah kitai. Nya baru utai nya telesai di mua Tuhan. Nadai ga nudung kitai. Laban Tuhan nya Roh, ti endur kitai ngesaika Iya, kitai besampi ngadap Tuhan, dini endur orang besampi, Roh Tuhan bisi dia, dia bisi pengelepas. Ayat 17, Di endur nuan besampi dalam nama Tuhan Jesus. Roh Tuhan bisi dalam orang Kristian ti arap. Endur orang datai gempuru dalam nama aku ke Bup Kudus, aku bisi dia. Ba Matthew bagi ke 18 ayat 20. Tu kebuah kitai berani besampi beserah ngagai Tuhan laban Tuhan Jesus madah ti kitai datai gempuru di dalam nama iya, iya bisi dia. Pagi tu kitai gempuru dalam nama Yesus. Taja pun kitai enda gempuru di gereja, kitai ba bilik diri empu, tang Jesus madah aku bisi dia. Aram besampi beserah ngagai Tuhan. Tuhan rinduka nuan enggau aku. Amen. Tuhan meri kuasa maya bersampi. Tuhan meri kuasa maya besampi laban lebuh roh ti udah diberi Allah Taala laban roh ke diberi Allah Taala ngagai kitai ukai ngasuh kitai takut tang Roh Kudus nya ngasuh meri kitai kuasa pengerindu enggau ati tulih nagang diri. 2 Timoti bagi 1 ayat 7. Tu dalam salin ti ke lama. Dalam salin ke lama. Tang dalam salin ke baru iya bisi lain mimit ba dua Timoti bagi satu ayat tujuh. Dua Timoti bagi satu ayat tujuh. Ku iya, laban Allah Taala ukai meri roh penakut, tang roh kuasa, roh pengerindu enggau roh disiplin diri empu. Nah, bisi tiga pekara lebuh kitai besampi ngagai Tuhan. Keterubah iya ke diberi ditu iya nya kuasa ngelaban penakut, kuasa pengerindu enggau kuasa ulih nagang diri ataupun disiplin diri empu. Menyadi, tu meh kuasa ke datai ngagai kitai lebuh kitai besampi beserah. Tuhan meri kuasa nya ngagai kitai. Kuasa keterubah iya nya nadai agi penakut. Bisi orang takut ke penyakit tu? Tang Bup Kudus madah, Roh ke diberi Allah Taala ukai ngasuh kitai nyadi takut. Tang roh nya ti ngangkatka kitai ari penakut lalu meri kitai pengerindu enggau roh ti ulih nagang diri dalam semua pekara. Amen. Ti kitai bejaku pasal nagang diri. Mayuh reti jaku ti nuan mina macha jaku Tuhan ti nuan enda diberi penemu ke dalam nuan enda nemu reti penemu jaku nagang diri. Mayuh orang Kristian enda nemu nagang diri nya kebuah sida iya te bai anyut bai arus rarat di dalam dosa. Laban sida nemu sida udah nyadi orang Kristian enda takut. Ingat, kitai mesti begunaka penemu ti nemu nagang diri enggau pengerindu. Pengerindu bereti nya ke utai ti manah, utai ti ngerinduka Allah Taala tang begedika penyai, begedika pengawa dosa. Amin. Nya alai menyadi Tuhan meri kuasa maya kitai besampi. Lebuh orang gempuru besampi, lalu maya nya Roh Kudus deka datai nyaup kitai laban kitai lemi, lalu Roh Kudus minta ngarika kitai ngagai Allah Taala. Enggau leka jaku enda ulih diperati kitai. Rum bagi ke lapan iya 26. Tu mega diberi Tuhan maya kitai bersampi. Iya nya siti Roh Kudus datai nyaup nuan, nyaup kitai besampi. Ti kitai madah, kalu mayuh orang madah, aku enda nemu besampi. Lebih agi enti lebuh kitai diasuh besampi ba mua orang mayuh. Un minta ampun aku enda ulih besampi. Enda ke nemu besampi. Iya ke bendar iya, lebuh nuan deka besampi, nuan beserah ngagai Tuhan. Tuhan meri kuasa guna besampi iya nya Roh Kudus datai ngagai nuan. Nyaup nuan maya nuan besampi. Ngarika nuan ngagai Allah Taala, lalu Roh Kudus ti sama mega bejaku ngarika Allah Taala ngagai nuan nengah Bup Kudus ngagai ati nuan. Amin. Nya alai tu meh kuasa ke diberi Tuhan maya kitai bersampi. Ingat menyadi, anang ngetu bersampi. Pengawa besampi dulu ari semua pengawa bukai. Sebedau ngereja utai bukai, pengawa sampi nya dulu dikereja kitai. Sebedau kitai macha Bup Kudus, sebedau kitai ngereja pengawa, sebedau kitai nurun kereja, sebedau kitai makai, sebedau kitai ngirup, sebedau kitai bejaku, Besampi dulu. Au nya pengawa keterubah dikereja kitai orang Kristian di dalam Tuhan kitai Yesus Kristus. Amin. Dalam Efesus bagi ke-6, kita macha ditu, Efesus bagi 6 ayat ke-18. Nama ku Tuhan ku Bup Kudus madah ngagai kitai. Ayat ke-18 ku iya munyi tu. Besampi dalam roh tiap kali kita bersampi. Kena semua macham sampi enggau peminta. Nya alai seruan bejaga lalu majak bersampi semua nembiak Tuhan. Nyadi ditu Paul bejaku ngagai kitai ba page bagi enam tu ngajar kitai besampi, ngansak kitai besampi laban nya pau ke keterubah-rubah dikereja kitai sebedau macha jaku Tuhan, sebedau kitai gempuru nama-nama pun apa kereja kitai besampi dulu. Besampi dalam roh tiap kali kita besampi laban ba Injil John bagi keempat tadi ayat 24 Allah Taala nya roh. Nya alai besampi dalam roh. Roh enggau pemendar besampi kitai enggau pemendar. Semua macham sampi ti disebut kitai. Ingat, nya alai seruan bejaga-jaga lalu besampi ke semua nembiak Tuhan. Bejaga-jaga reti ati-ati lebuh kitai besampi enggai kitai bedosa ngelaban Tuhan. Amen. Tu pengawa kitai enda tau enda besampi. Sampi terima kasih ngagai Allah Taala ba pengidup orang Kristian ti arap. Dalam semua utai, kitai patut besampi ngagai Tuhan ke lebih dulu. Munyi ke ba satu Tesalonika bagi lima ayat 18, ha? Selalu meri terima kasih dalam semua utai, laban nya utai ti kedeka ke Allah Taala ba kita, ba pengidup kita dalam Jesus Kristus. Nya alai besampi enggau terima kasih tu. Tu utai ke pemadu bereti ba mua Tuhan. Nya alai kitai selalu beterima kasih. Sebab pun bisi utai nyadi ba dunya tu pun kitai madah Tuhan terima kasih laban kuasa nuan ulih madam kia. Tuhan terima kasih nuan ngelindung kami. Tuhan terima kasih nuan ngajar kami. Nya alai Tuhan semua ka terima kasih. Indah ngiru ai chelap pun kitai besampi terima kasih. Laban nya utai kedeka ke Allah Taala dalam kereja kitai. Nya alai besampi dulu sebedau kereja utai bukai. Amin. Satu Timoti bagi empat ayat lima. Laban dikuduska ulih jaku Tuhan sereta enggau sampi. Jaku Tuhan ti bacha kitai enggau sampi ke disebut kitai nya semua utai kereja kitai dikuduska di mua Tuhan. Amin. Lebih bendar kena aku Nyimpul semua jaku tu, ku mai kitai muka dalam satu Peter, satu Peter bagi ti keempat, berengkah ari ayat ke tujuh. Ku iya munyi tu. Satu Peter bagi ti keempat, ayat tujuh ngagai semilan. Oh. Ayat tujuh ngagai semilan. Pengujung semua utai nyau semak. Nya alai diau menyana lalu disiplin diri empu ngambika kita ulih besampi. Iya ke lebih agi seruan rinduka pangan diri laban pengerindu muai mayuh macham dosa. Sambut pangan diri ngena ngagai rumah kita tang anang mut-mut ngereja nya. Bah. Haleluya. Tadi kita udah diajar chara kitai besampi nama patut digaga kitai. Tang ba pengujung tu, ku Rasul Peter bejaku ditu dalam Bup Kudus, pengujung semua utai nya semak, nya alai kita enda tau enda nemu nagang diri lalu bejimat awakka kitai ulih bisi awak besampi. Amin. Bisi awak bersampi. Tang iya dalam ke dibacha kitai tadi, ukai madah bisi awak besampi, ngambika kita ulih bersampi. Nya alai enti kitai enda berjimat, enti kitai enda ulih nagang diri ari semua ti nyadi ba dunya tu, tentu kitai enda ulih besampi berandau enggau Tuhan. Amin. Ti kitai ninga, kitai bisi pengalaman ke didinga kitai kin kitu. Orang madah bai besampi, oh nadai hari aku. Laban aku ngereja tu ngereja nadai hari aku. Nya alai iya madah kitai enda enda nemu nagang diri sereta bejimat awakka kitai bisi awak besampi. Laban pengawa besampi menyadi nya utai ti beguna amat dikereja kitai ba maya diatu. Diatu orang benung begau laban penyakit corona. Mayuh amat orang udah mati. Bisi sekeda benung berubat. Bisi sekeda bedau kena. Nya alai diatu kitai enda tau enda besampi. Besampi ngelaban roh penyakit iya nya corona, virus corona tu di dalam nama Yesus awakka dipadam, dianchurka semina dalam nama Jesus. Awakka semua kitai selamat. Awakka semua kitai bertobat. Awakka semua kitai bisi peluang besampi, bisi peluang ngereja pengawa Tuhan sampai Tuhan datai baru. Nya alai ku Tuhan ba pengujung semua utai nyau semak. Nya alai kita enda tau enda nemu nagang diri. Anang enda bersampi. Anang enda besembiang. Taja pun kitai enda besembiang ba gerija dalam seberapa hari tu, tang kitai besembiang dalam bilik kitai. Tama ke bilik, tiga pintu lalu besampi. Telenga ke ati kitai, runding kitai, awak ke Roh Kudus, awak ke Roh Tuhan, awak ke Jaku Tuhan ngambi tempat ba ati kitai, kitai besampi enggau Tuhan. Iya ti meda pengawa kitai kediri deka merekatka kitai. Puji nama Tuhan. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di surga, kami muji dama Nuan laban kami dah ninga jaku Nuan. Bagi aku ti mai jaku Nuan pagi tu ngaku aku enda chukup penemu sebaka ngi Nuan. Nya kebuah aku besampi minta Roh Nuan ti bejaku nerangka jaku Nuan tu ngagai sida menyadi aku ti ninga. Awakka sida ulih belematika jaku Nuan tu ti meri pengidup, meri pengadang. Lalu ngelepaska kami ari semua kuasa-kuasa ti benung nyadi diatu. Awakka tiap orang ke ninga diberekat pagi tu. Awakka orang ke duduk ninga di digerai iya ke sakit, iya ke tusah diperindang. Iya ti suntuk nuan meri semua chukup. Awakka sida iya sama-sama bela besampi, bela muji ngemesai ngemuliaka nama nuan, bersasika pengasih nuan ngagai orang bukai. Apai, terima kasih. Tu sampi kami, nama Yesus Tuhan ti pengelepas kami minta sampi tu. Amin.